Hatwireho okwerarikirira ahagati y'abatuura ba Bukiro Town Council bwanyima y'ab'eka y'omugyenzi Munyanshunju Verenica okubateerera ekyapa kya Special agumize ngu abatuura haihi b'ebyaro bina byona batwire aha kyapa kya mayiro yaabo. Ahabw'okuba emitima ebaire etwehanikire. Nyowe nkagura ekibanja 97. Ahu riri niriza kuba ririho mpaka Yesu agizire ki? Aizire. Aba bagizireho orukiiko hamwe n'abeebembezi. Abatuura nibagira ngu eka ya Munyanshunju egi ekaguza ekibanja kyabo emyaka nkaga enyima baamariraho kimwe baagyenda ngu kwonka okureeba abatabani hamwe n'abaijukuru ba banyakufa okwija baine ekyapa kya Special ky'enkumi ibiri abiri n'ebiri obwo bagumize ngu ebyaro bina byona biri aha mayiro yaabo kibatangaarize. Ku kiraabe kiri kityo, Omwami RDC, aba Kamushooko bakaija Bakwebembera bagira ngu reeba eitaka ryaitu riri nkahi? Riri aha. Twine Title 208 eri aho aha meeza, ningira eine na loan omu Centenary Bank. Twine 209 nayo eri aho aha meeza. Twine na plot 88 nearby. Those plots were removed from the map as shown here. Wareeba eki kyona noreeba nti those plots are not here, there. Aba bongyeire baagambira rdc ngu ekigyendererwa ky'eka egi n'okugira ngu neyenda kubiiba bwanyima y'okuhurira ngu gavumenti neyenda kukora koorasi oruguuto rwa Bwizibwera bukira okuza Sheema hamwe na Buhweju. Mbwenu abantu nibebuuza nkagura Itaka ryangye namara emyaka abiri ashatu rikurenga nyine ekyapa tinkiine kutagira ekyapa tikizibu nkagura endagaano nkagura mbwenu kiize compensation ogwo aine ekyapa kigingirire antwarire ekyange nza kushomesa abaana bangye. Eitaka eririmu entongane ririho n'eishomero rya Bukiro Seed School eri gavumenti eherize kwombeka. Nambwenu rdc ninkushaba aba ab'akakiiko Ku turaaze kubugana egyo tiimu, ahabw'okuba tibakukira kureebeka haija naija omurundi gumwe, ab'akakiiko aba tubainvayitinge Kamukuzi nabo baije babugane akakiiko aka akaruga omu State House. Kandi ku biraaremere ahu biraaremere hoona, Ninja kubavuga na naiwe tugyendane nituza owa minisita wa lands. Abantu twabahuumuriza ngu eky'okubanza kya byona tihariho muntu n'omwe orikubaasa kwikirizibwa kubingwa aha itaka rya mpaka. Oba ori yaija aine ekyapa kihikire oba tikihikire, tihariho orikwikirizibwa kutuura ahabw'okuba abantu abari aha bamaraho emyaka mingi munonga munonga omu mataka gaabo. So itwe nka gavumenti kandi nka nyowe orikubeera purezidenti tindikubaasa kukiikiriza ngu omuntu aruge omu itaka. Tugyerezeho kugaaniira n'omwe omu b'eka egi aha nshonga egi, Stephen Kamushooko, ohamize ngu aba Bukiro batwire aha mayiro yaabo. N'amazima ku oraanonde ebyo ningira nituza kureebana nyenkyakare. Eeh kwonka n'amazima. N'amazima. Eeh so mwena abantu batuura batuura bari aha itaka ryanyu. Eeh. Okay. Eitaka eri ririho ebyaro bina ebirimu Kakondo y'okubanza hamwe na Kakondo ya kabiri, Mirambi hamwe na Nyakayojo ebiri omuri Bukiro hamwe na Rwanyamahembe Town Council kandi eri niriraaza abatuura abatabyami. Gashakwa Ivan Zitaremwa.